თქვან ჯგირობუა, მარგალეფი, თქვა ურჩქილეთ მარგალურ პოდკასტის. ამდღა ქირსე რე დო არძა მარგალს, არძა თე ქიანაშ მახორუს, მარგალ რენო ვარენო, მიგახვამანთ ქირსეს, ქირსიანს, მიდგასით გოხიენა ამდღანერ დღა, მიდგა ხარენთ ამდღანერ დღასინ, ღორონთქ არძას ჯგირობუა დო ირფელი, ხიოლი, სინთელე მეუჩამდას თქვანდა. ამდღა ქირსე დღას შილებე თე თემა ვარდას წიმა ჭკირალი დო წიმა კინალი თემა, მარა მუ მნიშვნელობა უღ დღას, მუჟამსით მუდგარენ თემა გაწუხენს დო მუდგარენ თემაშ მუკი-მუკი ფიქრეფი ვაგოსვანჯუანს დო თე ფიქრეფწკუმა ართო ცხოვრენქინ. თე ფიქრეფ რე, ამ ჩქიმ მაჸალეწკუმა ართო იფჩიებუდი ასე მოზმარენ წუთიშ უკახალე. თი ჩიებას მოუყუნეთ დო ჩქინ ბაღანობას მუჭოთ თაშინ, მა ამარ 34 წანერ კოჩ ვორექ დო დუჩე, გვალო დუჩე, ანუ ნინაშ რაგადის დიბჭყანდი, ნინაშ ეკოღალას დიბჭყანდინ, ქორთულო დომიჭყაფ სოდგარენ სიტყვები ჩიება უმოსო დო თექ ადგის მარგალურ ხოლო. თენა მუშენ? მუშენდა უკვე დოჭყაფილ ყოფე სოდგარენ თენა ოთხონეჩიან წანეფში, ვამიჩქ თეიშა ხოლო თაშ დუო, ნამდა მუდგარენერ მატრაკვეცობა ქო, დიაჩ ჩქიმს გუგობლივაფუდა მა ეშ გლახა დღას ვამარაგადე, ის საერთოდ მუთუნ გლახაგურით ვაუქიმინიანა, მარა მუდგარენერო ალბათ თიქ ხოლო ჩვეულებრივ მუჭო შხვა მარგალ დიდალეფქინ თეშ, ანუ ვარდა ბრელ მარგალ დიდალეფქინ თეშ, გურუგუ ჩამუო, შურო მუთუნ აზრის ვარდუნ თეშ, მუს ქორთული წკანტილე უჩქუდ დო უჩქუდ დო ქოთი მარგალურ მუშო გორაგად დო ამდღარშახ ჩქი ართმაჟირას სოდგა ვავორდენ, მუჭო გათინა ვარდასინ, ჩქიმ დიდა დო მუმაწკუმა მა დღას ვეფჩიებუ ქორთულო. დღას ჩქიმ შურდგუმაშ გოძვენას თეჯგურა მუდგარენ ვაყოფე, ჩქიმ შურდგუმაშ განცხანს თეცალ მუდგარენ. მუდგარენერო ციგანებულო უწინდით ართმაჟირას ქორთულო და ვარა, ჩქი ამდღარშახ მუთუნს ვავორაგადუთ ართიანს ქორთულო, მუშენდა ჩქი ვავოხილუთ თეს. იგურშე ვარ ნამდა ქორთული ვამოკონა დო ვარდა ქორთული მუთუნ გლახა ნინათ მიმოჩქუნა, გვალო ჯგირო მიჩქუნა ქორთულიშ ფასით დო მარგალურიშ ფასით ოჯახის, ჩქიმწკუმა, ჩქიმ ჯიმალეფწკუმა, სამეზობლოს ქიმურქ, მა ზუგდიდშა დო ჩქიმ საყვაროფო კათას ქეშეფხვადუქინ, გამორიცხული რე თექ ჩქი ქორთულო ქიფჩუათ ართმაჟირაწკუმა, თეს ვავოხილუთ თიშენ, ანუ ბუნებრივო მეპუნთ ჩქი მარგალურო ჩიებას. მარა მუდგარენ ჭიჭე ბაღანას, ვამიჩქ სოვრეშე დიჭყუო თექიო, თუ ოსწანიან ამბე რენო, თუ ირო თაშ ვარდუ ხომ გვამჩქუნა. დიაჩ ჩქიმ ხოლო მუჭოთ ბრელ ჩქიმ საყვაროფო ადამიანეფიშ დიდალეფქ, ალბათ თქვან დიდალეფქ ხოლო ირკოს ღორონთქ ჯგირობუა მეჩას, მიდგაქ თაშ დიჭყუ დო თაშ ვედიჭყუნ, მუდგარენერო ქუმწუყუნუ, თაშ მირჩქინ ალბათ ნამდა ათაშ რე თენა ჭიჭე ბაღანაშო საჭიროვა დო ქორთულ ჩიება, ანუ ჟირ-სუმ სიტყვა ალბათ გეკიპღ მა ხოლო ქორთულო დო უკულ ხასიათშ ჩქიმ მეზობელებდესინ თინეფქ გიმაციგანუდეს. ენა ხო მაჟირა უკიდურესობა რე ასე, ქორთული იჩიებუნია დო ეგრევე მარგალურიშე გინომჯებ მა ხოლო, ანუ გეგნუყონაფუთ თინეფს დო მუთუნს ხოლო ვამნარღენქ, მარა ანუ ვართ ართ ირგუ დო ვართ მაჟია. ჟირ ხოლო თანადროულო მიჩქუდანი წკანტილი მუდგარენ რე თენა დო ტვინს ხოლო ანვითარენს თენა, უკვე მენცარეფ ხოლო დადასტურეს, წებკითხენთ სერიოზულ გიშაშკუმალეფს, სერიოზულ ბეშდე სტატიეფს და გვალო ჯგირ მუდგარენ რე ბაღანა ბილინგვა რე დო ჟირ ნინა უჩქუ დო ჟირ ნინაშა იჩიებუნ. თენა ტვინიშ განვითარებაშო სასწაული ჯგირ მუდგარენ ყოფე თენა, შეიძლება გეგნამორსათ თქვათ ხოლო. ხო, მუს მუყუნე ასე თე ჩიება დო მუშენ ვრაგადანქ თეს ირფელს? თიმწკუმა მუდგა დუჩე ვამწიჭყესკო, ანუ ათენაშ რაგად მოკო. მუდგა დუჩე უცებ ვამწიჭყესკო ქორთული ბაღანეფწკუმა ჩიებან, სამეზობლოშა გინილენდი, ვარა სანათესაოშა, სამოჯგირეოშა, სოდგა ვარდიკონი, სკოლაშ კლასიშ გალე ხოლო გოკონდა დო ბაღიშ გალე ხოლო მუდგარენერო სი იშენით სკანი უმენტაში ხანი მარგალურო ჩიებას ვემკიონიკო დო მარგალურ გარემოცვას ვამკიონიკონ, თენა მუთუნით ვეიდუ დო ათე გურშენ გოკონ ვაკონ მანგარ ჯგირ მარგალურს გოკონ ვაკონ დიგურუანდ იშენით. ოდო გემუანას დო ირფელ წკანტილო მიშუ. ათე გურშენ ოშკურანშ თენა თიმწკუმა ვარდუ დო მუთუნ პრობლემა ხოლო ვარდუ. ნინაშ დინახალე. მა ბრაგადანქ, 96-იან ვორექ მა დო სოდგარენ ეთი ეტაპის რა, 90-იან წანეფიშ ბოლო დო 90-იან წანეფ გოკონ და ფთქუათ. მუქ მოხვად უკული, მუქ მოხვად უკული და საერთოდ მიოტეს იშო დიდალეფქ დო მუმალეფქ დო მეზობლეფქ დო ირკოჩქ სანათესაოქ მუნეფიშ ჭიჭელეფ დო საერთოდ ჭიჭე ბაღანეფწკუმათი ითამ მუდგარენერო თეშ გინირთ, მა ვამიჩქ მუქ მოხვად აკან, მუქ მოხვად და სახელმწიფო გეძლიერ დო გვალო ჯგირი რე ბატონო, სახელმწიფო გეძლიერ დო სახელმწიფო ინსტიტუციეფ კუჩხის ქიგედირთუნ, ჯგირი რე, მარა მუდგარენერო თეშ მირჩქინეს თუ თაშ მიორჩქინაფესო თუ მუდგარენ დიდ ძალაქ იმუშუო, მა ვამიჩქ, გითოხიშე მუშენდუო მუთუნ ძალაო, ვამოკო მუთუნ, მუსრეთის უძახუნა შეთქმულების თეორიავან თეშ, მუთუნ გითოხიშე ოცადუდესო თე ძალეფსო დო გვალო ჯგირო ხოლო მიჩქუნა, რდუ თენა ხოლო დო ვამოკო ასე, სახე დო გვარეფს ვაფშინანქ, მით უმეტეს ასეთი ჯგურა პერიოდ რე, ვაფშინანქ მიდგარენეფიშ სახე დო გვარეფს, მარა ბრელ ძალა უღუნ ფერ კათა გვალო წკანტიდე დო გემონას ოცადუდ თეს, ნამდა გითოხიშე მუდგარენეფ მიაჸუნ უკო მუდგარენ თიჯგურა ბიჯგებიშ გინოდგუმას, ნამუთ მუ მიჩქუ, პოპულარობა ვარ დო პრესტიჟულობას მიდუღანდი, მორდება, პრესტიჟულობას მიდუღანდი ირნერო მარგალურო ჩიებას ბაღანაშის, ონჯღორეთ გინაშქვანდ. ანუ ჩქიმ თოლით მა ნაძირეფ, ჩქიმ საყოროფო ადამიან მუჭო უდგადგუანდ ბაღანას მარგალურო ჩიება გურშენი. ჭკუაშე გინიბი იშო გეფხანგი. მუზმა მართალს ვრაგადანქინ თეშ გემრინდას მა გოჩხეთ მარგალეფ თქუანან თეშ. მიდგარენ ფიქრენს ნამდა ათენა მუდგარენს კითიშე გიშაწის რაგადანსია თქუანან თეშ. მუ რე ასე, თქვა გურშა ქენიჯინუ დო თქვან სამეზობლიშა გინილით დო თი სიმართლეთ გილამრთუნდას, მა მუჭო თენა თაშ ქორე უკვე. ნამდა უკვე მარგალურო, მა ვაბრაგადანქ არძაშენ. მემირჩქინათ ნამდა ბოშ ამარ ჩქიმწკუმა ვარე აშ, ეთექ ვარე, ეთექ ვარე დო მუს რაგადანსია თქუათ, მარა ქიდეკვირით, მეურთ ნებისმიერ სამარგალოშ, ნებისმიერ ქალაქი დო ნებისმიერ სოფელშა. ნებისმიერ სოფელშა უკვე ამდღანერ დღას ვრაგადანქ მა რა. ოდო თენა თაშ ვარენ და ქიდეკვირით აბა აკა გურ გოჩამილო დამკვირვებელიშ, ანუ ოკვირუნ ფერ კოჩიშ თოლით ქუჯინით აბა ათე ირფელს, ეთექ სოდგარენ ქუგოვლუაფ-და სოფელიშ ირ კუნთხ დო კუნჭუის, მარა მუმულ ვაჸიონუნსია თქუანანი, ეთიშ ვიშო ხოლო სოთი მითინ ქახორანს და ჭიჭე ბაღანა ქოუნს და ვარაგადანა უკვე ქორთულო თე ბაღანაწკუმა? ქო, ართმაჟირაწკუმა ქო იჩიებდა, მარა მუთუნი თე ბაღანას ვავრაგადნა ქორთულო? მა ვრაგადანქ ბოდიში, მარგალურო. მა ვრაგადანქ თეს უმენტარ შემთხვევას დო ვართ ხოლო ირ კოჩიშ გურშენი. ოდო მითინს ასე თე გურშენ ეროებ გაფაჩუნან და წყარ გეშვით რგი ბოდიში თქვანწკუმა. უნდას სოდგარენ 10 წანაშ უკახალე, მუჟამსით ფეისბუქიშ გვერდეფიშ კეთება ქიდიჭყინ დო ათაქ კათაშ აკოკოროფუაქ დო აზრებიშ თირუაქ ვიშო აშოქინ, თიშ უკულ ბრელ ჭარუნ ნამდა მარგალურ დინუნია მუდგარენ დო ბრელ ოწინააღმდეგოდ მუ საგადანთია. ოდო მა ეთი აზრ მობწონდ, ანუ მუშენ მობწონდ, აზრ მობწონდ, მით ჭარუნდუ დო ეთი აზრიშ მეყუნა ნამდა მარგალურ დინუ დო მარგალეფ ვეჩიებნა მარგალუროვანთინა, ათე აზრიშ გოფაჩუა მობწონდ, მუშენდა თან გურს ფიფქრენდი, ვარე მა გვალე ვაშმაქი. დიდ აზრი ფუჩუა, თაშ ფიფქრენდი ნამდა გვალე თაშ ვარდუნ დო ჭიჭეს ვაჭარბენთ მაქ, მარა მორთ მელექი ვენირზათ, მოლინქ ვარა ქუდმოსკიდან მაქ დო ათე გურშენ მუ უჭირს მაქ ასე თეს ნამდა ქო, მარგალურ ამდღა დიო ვადინუ, მარა მორთ გობღვარუათ სონდარო დინუ მაქ. მა მუნერ შურ დო გური ჭუათ ვრაგადანქინ, თისხი ჯგირობუა მა. უკვე წანეფ რე, ბოლოს 2-3 წანა რე, მოლე დო მელე ვარ, თებულ რე რა. თებულ რე უკვე სასწაული ამბე რე სამარგალოს. მა ვამიჩქ რა, უკვე მა ამარ ჯიმას ქუაპუნს ხოლო ბრელს, ბიძის ქუაუნს, ჩქიმ საყოროფო ადამიანეფიშ ამბეს ვორე კინი. ოდო ოღონდ ასე თეშ ვემფიქრათ ნამდა ათე კოს ნოღვე პრობლემა მან, შხვეფიშ ამბეს ხოლო ვორექ მა დო შხვა დო უმენტაშ ადგილებს თაშ რე. ნამდა უკვე მიჭირა. პირა დო მა ხოლო მიჭირს ბაღანას მარგალურო ქუდურაგადუე, მუშენდა მუშ დიდა დო მუმას ვაკო, მუშ ბები დო ბაბუს ვაკო, მუშ სამეზობლოს ვაკო, ანუ ვაკო ვარ რაღაცნაირად ვითომ ათაშ უჯგუ თენა დო ათაშ უმოს ჯგირ რე დო ინა უკვე დიგურუანსია იროვა მარგალურს დო ქუწინქა მაგათი ქიგიორაგადანქინ. ოდო სინამდვილეს ვარე აშ, ე ბაღანა ვოკვირუქ ასე თე ბაღანეფსინ, ქორთული ხოლო დიო ართი და მუთუნ ფარსაქ ჯგირო ვარაგადანა თენეფ. მუდგარენ შეცდომები იშენით უღუნა, დიდა დო მუმაშ გავლენათ ალბათ, ვამიჩქ მა რა. ხო, მარა თე ქორთული რაგადანა თემწკუმა ხოლო დო მიდგარენ თქუანს, ხომ ქარწყი, ქორთულ ამბეშე რენი ომოს ომშები, მა კი ბატონო, მარა ბაღი, სკოლა, უნივერსიტეტი, გამორიცხული რე თენეფ წკანტილი ვედიგურუან დო წკანტი ჯგირო ვეაზრუნან ქორთულ ნინაშა. მარა მარგალურო, ამა უკვე ჯგირ დიდი ზღაბეფ რენა უკვე ჩქიმ წკუმა ართი ირდუდ ბაღანეფი. ჩქიმ ხასიდაშიან მეზობელებიშ ამბეს ვორექ ხოლო, გოხოლიშ მეზობელებიშ ამბეს, მარგალურს ვოგურუანდი თენეფსი დო ამდღა ქიმორქ დო დურაგადუანქ მარგალურონ, აშო ქორთული მირაგად, ზღაბი რექო თუ ბოშ რექო, ქომწიწღაბ მარგალურო მუდგაინ, ქომწიწიე მუდგაინ მარგალურ ოჭკიჭკინანა, იძიცანა, მუდგარენერო უჭირა. ოდო უკვე დიდას გიფუჩუა, სინამდვილეს მართალი ვაუჩქუნა, ვარაგადენა. ქო სკან ნარაგადის გეგონენა ქი, მუსი ჩიებუქი, მარა აშო ვარაგადე თინა, ვადაყუნინე თინა თის მარგალური. კატასტროფა ვარენო თენა, ათეზმა 1000 წანერ ნინა ამდღა ვოდინუანთინ? მუშ ქირსე მოხიედან დო მუშ ახალწანა ათეშ მამწარა სიმდიდრეს ვოდინუანთი? მა დუჩებეშა 10 წუთ რე ასე ბრაგადანქ დო სოდგარენ 30%-იშ უმოს ალბათ ქორთულ სიტყვებს ვუხოლივანქ. თი გურშენ ნამდა მუთუნ ამდღა ვიკიპედიაშ ნინას უძახნა მარგალურ ნინასით, ნამუთი მუშ დროს გუოფში თიჯგურა ძნელი ტერმინეფით, ნამუთი ვარდა ჯვეში რდ, ვარდა გამონაგონ მუდგარენ ნეოლოგიზმეფ რდუ, თეს მუშ მიზეზეფ უღუდ, მუშენ ბღოლი თენა თაშინ. ამდღა უკვე მახალო ამობწონს თენა, მარა ანუ ვამოკოთი ვიკიპედიაშ ნინათ იფჩუე თითქოს და მითინ ვეგეგასინ, თი გურშენ ვარა. შემლებ უმოს ხალი წერ მარგალურით ხოლო ბრაგადუენ. მარა ალბათ ბრელი ვარდგეგენს დო ათე გურშენ ვოცადუქ, ამდღა სამარგალოს მიღებული რე დო უჩქუნა თი ნინათ ვარა იფჩუენ. ოდო ოღონდ ათე ნინა ხოლო, ათენა ვარა ქესკიდუან დო ხოლო ვაფთქუანქ თი ჯვეში სიტყვებიშ ამბეებშენ იშე უკვე ხოლო იმუშებე. თებული რე, თებული. ოდო კატასტროფა შიებე ვემგოჩქუდან, მუშენდა მარგალურ ნინა ფარას ვაგარზენა, მარგალურ ნინა მუთუნს ვემერჩანა თქვა თის, მარა ჯვეშიშ სკან მინობას მი რექ, მუ რექ, სოღ რე მოურქინ, უკული ამდღანერ ქორთულ ლიტერატურა ხოლო გოძგიბილ რე მარგალურ სიტყვებით დო შონურებით ხოლო დო შონურით ხოლო დო ლაზურითინ, თენა ხვალე ქორთულიშ ორდალე დო ორძღაფალე მოკოდესო, ბოში. ანუ თვითონ მუქ მედინას შენაკადებს უძახუნა თან მარგალურ დო შონურს დო ქორთულ ირდას, ირდას, ირდას დო მენეფქ იშო დოღურასინ, მუ რე უკვე, ქორთულ ვაღურუნო უკვე? ქორთულს არდებულო ვემიფშინუაქ მა, მითინქ ვეფიქრათ დო მითინქ ვამშინუათ, ნამდა მუთუნ შხვანერო უჯინექინ. უგობლივ ამბე ქოთ ქორთულს, ქოთ მარგალურს. მარა მუ რე თენა ამდღა, მუ მოჭირა, ბოში? მარგალეფ, გობკურცხათ, მა მორალისტიშ პოზიციაშე ვრაგადანქ დო მიჩქ ბრელს ვემგეწონებუნა ალბათ, ჩქიმ ხონარ დო ჩიება, მარა მიდგაინ ხომ ქობთქუათ ოკო მუდგაინ, თქვა ხოლო ქოთქვით, თქვა ხოლო დოჭარით. არძაქ ართიანს ქეკუჯიკუათ დო გობკურცხათ, მა ხოლო მიჭირს, თქვა ხოლო გიჭირა, ირკოს მიჭირა. თენა შიებე პირველ პრობლემა ვემგოჩქუდან ამდღა დო პირველ პრობლემა ქო ეკონომიკურ ამბე რე, ვირუსიშ ამბე რე, რუსეთიშ ამბე რე, ხოლო ანთასნერ ამბე რე, კი ბატონო. ქო, მარა მუჭო შილებე მაგალითო ღორონთქ ირკოჩის დაუფარას დო ართ ხე უყორდუდას დო მაჟია კუჩხი უყორდუდას დო ხვალე კუჩხის მიკაჯინას დო ხე კუჩხებშა გილებუნუასინ? ხომ ეშლებე ხონ, ანუ ირფელს ართათ ხომ ქიმუეხვარათ ოკო, მით უმეტეს ნინა დო ჩქინ მინობა დო ჩქინ ჯიში დო ჯილაგი მუდგარენ ხაზიშ გინასუმალარ ამბე ვარე, ხომ გომჩქუნა თენა? იმწკუმა მუ მიჩქ მა, მიდართათ იშო დო ქუდუტუათ თე დიხა შხვას დო იბცხოვრათ გემოშა შხვა დო ვავოჸოთათ, ბოში, ვავოჸოთათ. ჯგირ რე, ჯგირ რე სკან ჯიშიშ ნინა გიჩქუნ. ტვინშო ჯგირ რე, სხეულიშო, ირფელშო ჯგირი რე, გონებაშო ჯგირ რე, სკან კოჩანაშო, ადამიანობაშო, ოსურობაშო, მუ მიჩქ, მუჭო ფთქუა, ბაღანობა, ანუ ირფელნერო საჭირო მუდგარენ რე თენა. ვოხვილუთ თეს. მუდგაინ დროს დასურო ქიმუეჭირინუანთ, ღორონთიშით იჸინო თუ ჩქინ ტვინითიშით იჸინო თუ მუდგათ იჸინი, გოფალუას დო მუდგარენერო წი მიულასინ დო მაგალითო ევროპული რაღაცა ცივილიზებული სახელმწიფოთ გენირთუთი ღორონთქ თაშ ჸოფედას. თაშ ჸოფედას. ოდო უკმელა მუდგარენ საბჭოურ კატასტროფაში გიშამლებუდან აზროვნებათ ხოლო დო მუჟამთ ათე დონეშა ქიმურთი დო მაგალითო გენვითარებულ ჩქინ ჯიბე, გენვითარებულ ჩქინ ტვინ, გენვითარებულ ირფე, გენვითარებულ, უკულ ფთქუანთ აკა ათე ჩქინ ნინა, ჯვეშების ნინა მუშენ მივოჸოთით აკა? ჩქინ მოთალეფ ფთქუანა ალბათ, მუ მიჩქ მა. თინების სკუალეფ, თინების სკუალეფ. ოდო უკვე დინაფილი იჸუაფ, თე ნინა ღურელი იჸუაფ დო მა გირაგადუთ, გინილით სამეზობლოშა დო გინილით შხვა დო ჭიჭე თქვან ჩხვინდის ცოხოლე ხოლო იახად ვაგამიგათ, ჭიჭე ვიშო მეურთ, ვიშო მეურთ დო ქიდეკვირით დამკვირვებელიშ თოლით. ქიდეკვირით მუ ამბე მეურსი. თე ჯგარი-ჯგარი დო მუდგარენ შეურაცხყოფელე მიშინუანთ მარგალურ ნინას. ქუგობტიბაფუ და ჩქიმ სქვამ ბირაშ დო მაფშალიაშ ნინას, ჩქინ მარგალურ ნინას. მუთუნ უზრდელურო დო მუთუნ გლახათ გიშამირთუ დო ბოდიშის გიხადუთ არძას დო საქორთუოს გოუფალუდას მუშ კუნჭულიშ ნინეფითი დო კათათი, მითინ საქართველოშ საწინააღმდეგო ვაკო. გოუმორძგვას ჩქინ ქიანას დო მსოფლიოს გოუმორძგვას დო მშვიდობას, ჯგირო ჸოფედათ არძა.